ANZA RA MAI oziroma Maja, zdravo. Živja, pozdravljeni. Spoznali smo te sicer že pri sodelovanju s skupino Orlek, ko ste šli na morje. Tako je, in še kar smo malo na morju, v duši. Že sedaj pomladi razmišljate o morju? Ja, non-stop. Morje nadiža, karkoli je tako naravnega, je super za nas. ANZA RA MAI, to je tvoje umetniško ime? Ja, to je v bistvu, mi pomeni neko rojstvo sonca, kar je tudi v bistvu nov projekt Predstavljamo. Rojstvo mene in ljudi, ki delajo z mano. Verjameš ali ne, da besedo Ra edino razumem iz križank, egipčanski bog sonca? Je tako, je. Sem kar zelo povezana z Egiptom, no. Ne vem odkje sicer, neke korenine me že vežejo tja. Mogoče si tam živela v prejšnjem življenju? Ja, nikoli se ne ve. Nov glasbeni projekt, novo glasbeno ustvarjanje, tudi mogoče nov žanr? Se držimo sicer tiste zlate niti R&B-ja, hip-hopa, ki je meni pa Marjanu Novaku zelo blizu. Bomo pa poskusili še kaj začeti, še kaj dodatnega. V živo bo bras orkester, tako da začimp ne bo manjkalo. Torej širša zasedba. Ja, tako, to je. Prva skladba, ki nam jo predstavljaš, je naslovljena Simplicity. Ja, preprostost, to, kar smo. Poješ o borbi samim sabo? Ja, se mislim, da se kar vsi borimo sami sabo, ne, vsak dan. In se ne bi rabili več, v bistvu moramo sprejeti sebe in tako bomo rastli naprej, z drugimi in sami. Ohraniti svoj jaz. Tako. Se predati oziroma se ne predati drugim? Ja, predati drugim, zdaj odvisno v katerem smislu, ne, vsekakor pa ne pod vplivom drugih, ne, če to negativno vpliva na nas. Pesem ima tudi video podobo? Ja, tako, na YouTubeu se ga lahko že ogledate na našem kanalu, ANZA RA MAI, vse skupaj napišete in boste videli naš novi izdelek. Skladba je tu, kako razmišljaš naprej? Naprej pa že delava, evo z Marjanom smo že kar aktivna, tudi fantje na veliko snemajo, tako da bo kmalu še kaj novega za poslušati in pogledati. Bo pa skladba sedaj tudi v našem radijskem etru, zato ANZA RA MAI, je res vse tako preprosto? Kakor si narediš, čist preprosto je, evo. Če se prepustiš in si iskren sam do sebe, pol vse steče. Dispersing room when you were walking by, it was though I could see you bloom. Sunshine above you, didn't care to worry. You marched towards the invisible field. Watch out for the mind, we will go, leave it all behind. Your promises on my hand, but you never were the man to stand. I'm climbing down on my demand. I push you out of the corner and you're moving stickily. Take photographs of shapes moving perfectly. The whole point of your existence. Seizing my space, holding my place. I push you out of the corner and you're moving stickily. Take photographs of shapes moving perfectly. The whole point of your existence. Seizing my space, holding my place. On trees full of weeds, growing larger, blowing seeds. Tearing to shreds, sounds of leaves are keeping me calm. The light hitting the ground. Oh, expectations are those keeping us down. I hang them around my shoulders to the candle sparks, to the point where it all starts. You're tripping me freshly with souls of simplicity. A timeless beginning, waking up the meaning. I push you out of the corner and you're moving stickily. Take photographs of shapes moving perfectly. The whole point of your existence. Seizing my space, holding my place. I push you out of the corner and you're moving stickily. Take photographs of shapes moving perfectly. The whole point of your existence. Seizing my space, holding my place. Take photographs
photographs of shapes moving perfectly, the whole point of your existence. Seizing my space, holding my place, up a